Voneke a ri ka Facebook Live a karhi a sola swiendlo swa Mr Post na Dr Joe Shirimani. U ri Mr Post eka album ya Mr Post ya Ndhambi u ri u tirhe ngopfu a nga tleli vusiku na nanhlekani a make sure leswaku ri swilo swi fanele swi famba hi ndlela leyi ya kahle. Mara endzhaku ka sweswo u ri n'wina vanhu va ka Gaza a mi n'wi teki a ri nqambi ya ntikelo and plus u ri Mr Post pfala i tshame a tsala post yin'wana leyi vulavulaka leswaku ri dlaya nyoka a nga na ntikelo or u tlhele a swi vula eka Facebook Live a ku dlaya nyoka a nga na ntikelo a hi nqambi ku ri yena dlaya nyoka wa swi tiva ku vusiku na nanhlekani a nga ri ku tleleni eka album ya Ndhambi. Hala tlhelo u voneke a karhi a sola swiendlo swa Dr Joe Shirimani. U ri Dr Joe Shirimani a yi swi koti ku phusha vafana va yona, vafana va yona nga mani nga yena dlaya nyoka na Mafamba Salute na lavan'wana va nga salela. U ri a va swi koti ku phusha vafana va vona. A nyika xikombiso President Benny Mayengani a ku most of the time u tshama a karhi a veka Hlavu Sikiza amahlweni that's why Hlavu Sikiza even still na today a ri relevant. So wa yi sola Dr Joe Shirimani u ri a yi le ku endleni ka swona. Okay ene yi nga endla swona njhani eka nkama wa sweswi hi ku se yi le ka Limpopo Poison lani yi tshamaka yi ri busy hala tlhela yi joyine A_A_D_P. I nga ri Dr Joe Shirimani loko se yi kume pie a ya ha hleketi lavan'wana. Okay, here is the video ya Dlaya Snake a karhi a hlamusela ku what is going on here. Let's go. Now, na mina pfukini. Eish. Madam hi na problem vanhu va ka hina. Ene ma swi tiva ku mhani munhu wo vulavula ngopfu a ni rhandzi ku vulavula ni munhu wo vulavula ngopfu. Mara swin'wana swi endla ku ri se ni biha mbilu. Mi ni tirhile na vanhu vo hambanahambana mani. Vanhu vo hambanahambana swinene. Ni tirhile na Prince Rangani, ni tirhile na Mr Post, ni tirhile na Psychology, ni tirhile na Dr Joe Shirimani and na sweswi na tirha na vona. Se lexi ni dyaku vanhu va ka hina hi lexi. I remember loko kha ku endliwa album ya Mr Post ya Ndhambi leyi tlangaka sweswi. A ni ri na energy hinkwayo. A ni ri na energy hinkwayo ku sapota artist ya ka hina. And then loko mi langutisa i khale va kha va yimbelela ngwenya Ndlovu ne khale va kha va yimbelela. A ni ku ri na xavelela ni xaveleli munhu. Just ni lava ku yi veka straight. Loko ni ku Ndlovu mi nga ti byeli ku la gamu ka dlaya nyoka se xa xavelela. Na mi ni twa kahle. Ni tirhile na Ndlovu ka album leya Ndhambi leyi. Loko hi tirha album leya Ndhambi a ku ri kahle ende khale kha yimbelela ngwenya mara a nga teki award. A ni vuli ku ri mina ni ndle ku ri a teka award, mi ni twisisa kahle. I khale kha yimbelela ngwenya yi nga teki award. Mara ni ri loko ni tirha na yona ka album leyi ya Ndhambi ngwenya yi teka award. Mara same person lava ni nga tirha na vona ka album leyi ya Ndhambi hi vona futhi va nga nghena ka Facebook va tsala ku ri dlaya nyoka yi hava ntikelo. A swi ni khomangi kahle sweswo. Nakan'we a swi ni khomangi kahle. I nge tirhi na munhu mi tirha swo basa swo saseka jikijiki i famba i tsala ka Facebook ya wena ku ri hayi munhu loyi a ntikelo a dlaya nyoka xa ntikelo. Mara munhu wa kona i khale a kha a zama. Ma swi twisisa? A ni vuli ku ri mina hi mina ni nga endla ku ri a teka award. A ni ndlangi ku ri a teka award. Loko huma album ya Ndhambi i huma ya ka ti-award a ni tlelanga na loko yi huma infoyinerini ni teke na ti-C_D ni famba ni deliver hinkwako ni xavisa ti-C_D wa swi twisisa ku ri ni zama ku ni phusha artist ya ka hina. Ni endle swo tala mani ka album ya Ngwenya mani, ni endle swo tala mani na n'wina futhi ni sure loko ku ri mina yona album mi sure ku ri ku na xipayizi xo karhi. A ni swi koti ku yimbelela as n'wina mi vula ku ri a ni swi koti ku yimbelela na problem na swona sweswo. Mara album ya yona Ngwenya ni tirhe blind, ni tirhe blind, ni tirhe ngopfu. Ni nga tlheli no tlela na loko ku fika nkarhi lowu wa ti-vote a ni nga tleli. Ni fonela vanhu, ni va byela vanhu ku, "Guys, ni kombela mi vhota so." Ni va nyika na airtime, no, "Guys, kombela mi ndla so." Mara same person i koti ku nghena ka Facebook a tsala ku ri dlaya nyoka ya ntikelo. Okay, humini ka swona sweswo swa Mdlovu na ni tirhe na Prince Rangani. As ni mi byele ku ni tirhe na ti-artist to hambanahambana, ni tirhe na Prince Rangani, hi endla album ya Pongo. Loko hi endla album ya Pongo, ku ve album leyi nga fika yi tsakisa vanhu. Ni swona n'wina mi rhandzini album leyi ya Pongo, yi fike yi tsakisa vanhu album ya Pongo. Mara xidyoho xa mina sweswiwani, kusuka that time a ni swi tivi ku ni dyohe yini ka my Prince. A va ni foyineli na loko ku ri va na event yo karhi or va rhambiwa, a va ni foyineli va ku, "Hayi mfo, hi n'wana bava, because hi tirhe swin'we da, i nga swi kota ku fika i ndla 1 2 3 na." Ma swi twisisa? Sweswiwani la ku ndla example hi Ben Mayengani the President. A ni vuli ku ri na va xavelela president, mi ni twa kahle. Ko va ku lexi ni xi twaku, n'wina mi nge a mi xi twi, ende mi le kule na swona, ma swi twisisa? Na ti-fans ta Team Shirimani, a mi hi aki vo n'wina kahle kahle. True speaking, a mi hi aki at all. A mi aki artist, mi aka munhu wun'we or mi aka la mi rhandzaka kona, ma swi twisisa? A mi hi aki vo n'wina. N'wina futhi ma swi kota futhi mi nghena mi ku hayi, na loko humile album artist yo karhi, mi nga yi promote, mi promota album ya munhu wo karhi ku ri mina xihlawuhlawu, mara hi tirha swin'we, ma ni twisisa? Example ya la ku endla ya President Ben Mayengani ne. Na loko munhu a ni n'wina mi ri munhu a nga swi koti ku yimbelela, but I like spirit xa President Ben Mayengani. I salute you, man, I salute you. Va swi kota ku teka Hlavu ne va n'wi yisa la, ma swi vona la, ma ni twisisa? Kun'wana na kun'wana la va fambaka kona president, va swi kota ku va famba na Hlavu ne va n'wi sapota, ma swi twisisa? Se mina ni nga dlaya nyoka, a ni lwi na Dr Joe Shirimani, and a ni vuli ku ri ni ta lwa na vona futhi, and a ni vuli ku ri ni ta huma ka Team Shirimani. Ko va ku na swin'wana swi ni khomi kahle, guys. N'wina mi le kule na swona, mara mi nge swi, mara ni sure ku ri swin'wana ma swi vona musi. Mbuti va ri mbuti veri i dya la nga bohiwa kona, mbuti a swona i dya la nga bohiwa kona. Se na mina ni nga artist ya vona, a fane va endla example hi President Ben Mayengani Hlavu. Kun'wana na kun'wana va famba kona, a fane va ni foyinela va ku, "Dlaya nyoka, n'wana bava, va ni bukini hi ya Giyani. Se leswi ni nga bukiwa mina, a hi fambi swin'we, 500 hi leyi or 200 hi leyi." Ma swi twisisa? Ku nghene ti-artist to tala sweswiwani ka music wa Xitsonga, tele ngopfu ti-artist ti nga nghena, ene se dumini ku tlula mina. Mina i khale ni kha ni yimbelela, guys, i khale ni kha ni jikajika na game, mara ni sure ku ri vanhu lava ni tivaka va few, maybe 100. Lava va nga nghena sweswi, ti-artist leti nga nghena sweswi ti na more than 20,000 followers, ma swi twisisa? Loko mo langutisa page ya mina or Facebook ya mina, na loko no tsala something ka Facebook, ku ya laka ya vanhu va 16, ma swi twisisa? Ku ri va laka ku laka vanhu va 16, swi ndliwa hi mani? Vona dokodela fane va phusha vafana va vona, hi vafana va vona phela hina. Ene mheni njikejike ngopfu na dokodela, njikajike ngopfu, njikajike ngopfu, ni hiwa hi pfuka, hiwa hi pfuka, hiwa hi pfuka. Se a fanele vona dokodela ku va vona va ni tlakusaku. Guys, a ni vuli ku ri ni le ku lwani na vona dokodela, ni nge pfuki ni lwini na vona. A ku fanele ku va vona va ni tlakusaku, va tlakusa vito leri ra dlaya nyoka, va ni tlakusa, ma swi twisisa? Va tsala hi mina ni vina ka ti-social media, va ku dlaya nyoka kona, album yi kona. Mahlama sweswiwani na how many years ni nga release? Hi kombela mi nga tluli ti-advertisements, mi tlhe mi subscribe kwala. Okay, sharp sharp.